Nagira ngo mbanze gushima iki kiganiro n'uwakidushyikirije, na cyane cyane muri iki gihe ata minsi myinshi isigaye ngo Abarundi tujye mu matora yo kwitorera abashingamateka n'abahanuzi b'amakomine. Imbere rero yuko mvuga icyo niyumvira, hariho ikibazo kenshi kiza kirambakira ndiko ndiyumvira ibintu nk'ivyo. Mu by'ukuri amatora yitwa yuko ari ukugira ngo abanyagihugu titorere indongozi zibikwiye, indongozi zituja imbere, zikaduteza imbere, zikaduha amahoro, muri make abantu batwereka inzira nziza idushikana mu iterambere. Ikibazo rero mfise ni iki: mbega iyo tugiye mu matora, burya nico dushira imbere canke hari izindi nyungu dushobora kuba dufise, tuti naka yotorwa canke je nokwitoza, dufise izindi nyungu z'iwacu mugabo atari izo nyungu z'ukuri z'abanyagihugu? Ako niko kabazo ka mbere nama niyumvira kugira ngo iyo igihe cyose turiko tuvuga ivy'amatora. Ariko rero reka ngaruke ku kiganiro nk'uko bakidushikirije, kuko ivyo biri haruhande y'ikiganiro. Amatati yanduruka ku matora, novuga yuko aha twoca tuvuga muri make mu bashikirije ikiganiro yatubwiye ibitari bike. Hari icerekeye amategeko agenga ihiganwa ry'amatora. Ubwa mbere ni uko twokwemera yuko amategeko ariyo yerekana ubwa mbere ingene abari mu ihiganwa bigenza. Amategeko ariho kugira ngo akingire abariko barahiganwa bose, kugira ngo bamenye ingene bigenza, ntihagire uryamira uwundi. Amategeko rero aharanira uburenganzira bw'umwe. Aha rero nashaka kuvuga yuko abari mu ihiganwa ry'amatora ubwa mbere babwirizwa kuba bazi neza amategeko abagenga, kugira ngo umuntu amenye uburenganzira afise, amenye aho butangurira n'aho bugarukira, amenye uburenganzira bw'uwundi aho butangurira n'aho bugarukira. Icyo rero nimvira yuko abaja mu ihiganwa babwirizwa kuba bakizi neza kandi bakacubahiriza. Amatati ava mu matora, aha twovuga ingene abari mu ihiganwa bigenza. Bigenjeje neza bose, nta matati yohaba, kuko ubwa mbere abari mu matora bomenya yuko babwirizwa kubahiriza amategeko y'amatora, bakamenya yuko bari mu ihiganwa batari mu ntambara. Ikindi ni uko bomenya ko bagiye guhiganwa mugabo batagiye gutsinda nayo. Duhora tubona abakinyi bariko bakina mu nkino zikomeye cyane, ukabona umukinnyi umwe aguye, ukabona uwundi amuhaye ukuboko akamuvyura. Nico bita fair play. Ico kirakenerwa yuko mu mahiganwa naho yoba ya politike habamo fair play, ukamenya uti uyu turiko turahiganwa mugabo si umwansi. Hanyuma ikindi ni uko kenshi aho usanga tutagenda guhiganwa twagiye twifatiye ingingo yo gushyiraho intahe ishize. Ibyo twobimenyera, kuko nk'uko uwatanze ikiganiro bivuze, mugiye mu ihiganwa uratsinda cyangwa ugatsindwa. Ivyo no kugenda ubizi imbere yuko utangura kuja mu ihiganwa. Ntugende uzi ko uzotsinda ngo umbwirizwa gutsinda. Oya, bigenze neza uratsinda, mugabo hari naho udatsindwa, mugabo ukagenda witeguye, utsinze akaba ari amahoro, utsinzwe naho ukabyemera ugashyiraho intahe ishitse. Ni nacyo gituma kenshi ijambo gutsinda mbere tutorikoresha cyane, bavuga bati yarushijwe, ntibavuga ngo yatsinzwe, yarushijwe, kuko na wewe ntuba waronse ubusa, uba waronse ibingana nuko nawe ungana. Ingene rero abagiye mu ihiganwa bigenza biratuma amatata haba canke ntahabe. Hariho kandi uruhara rukomeye rwerekeye abahagarariye amatora. Barafise uruhara rukomeye cyane, nuko boba batagira nkunzi. Kera muri Frodebu bavuga ngo nta mwana n'ikinono, Honorable Leonce arabyibuka. Abahagarariye amatora bomenya ko ata mwana n'ikinono, bakayahagararira neza ata nkunzi. Mu Kirundi bavuga ngo uwuca urubanza rw'abavukana ngo ararangamiza, ntaraba naka cyangwa ntarabe naka, ararangamiza agakubita intahe akaba ariyo yerekana ingene bimeze. Icyo gihe rero yubahirije amategeko akayahagararira neza, nta njyane, nta ntureka, nta matati y'amatora yohaba kenshi. Bose bogira bati byagenze kurya, niko intahe yavuze. Nagira ngo ntange akarorero gatonya. Hariyo amategeko usanga arura atugora, mugabo ayo mategeko mu gihe yadufashe twese atawe baryamiye, abantu barabyemera. Nashaka kuvuga iki ngaha? Ejo bundi nta myaka yaciye, muribuka bariko barabomorera abantu bose barenze akarimbi ku mabarabara, ugasanga bagiye barikebera imetero zingahe mw'ibarabara, kandi bariko bararengera. Igihe bababomorera hari abantu n'ukuri byagoye nabi, birabarungurira, mugabo harahoze. Hari abo twariko turaganira tuti none ujya muntu byagenze gute ngo bijya bintu bikorwe mu gihugu cyose kandi abantu batekereza, yakoresheje ingufu zimeze gute? Yesu nabwiye nti nta ngufu yakoresheje, ahubwo yakingiwe n'itegeko. Iryo tegeko ntawe yarenganije, ntawe yakingiye ikibaba, yarajaniranije uwo muntu wese yarengereye leta, aramubomorera atamwana n'ikinono, atawarenganije kandi atawasize inyuma. Nicyo cyamukingiye. Harya yasigaza abantu bakenya ataba a reka tubareke, cyane bariya tumubomoreye wenyene tumurenganije, hajya induru zari kuba. Muri make rero abajejwe guhagararira amatora mu gihe bazokurikiza amategeko neza, atawe barenganije kandi atawe bakingiye ikibaba, nibaza ko atamyidogo yohaba. Niko niyumvira. Bavuze ikibazo cy'amategeko. Nivyo amategeko haragiye usanga ahengamye, mugabo ico rero si ikibazo c'abajejwe guhagararira amatora. Ikibazo muca mukibariza hariya hatorerwa amategeko. Mbega mwe mwatoye gute yuko umuntu aje yigenga mu musaba amajwi 40% mu ntara kandi n'imigambwe mutayasaba? Iryo tereri iyi kibazo gica kibera hariya, mugabo icyo ntituzokibaza abahagarariye amategeko. Abagariye amatora murambabarira. Aho niho nashaka kugeza gatonya kuri ibyo by'amatati, ariko rero nibaza ko igikuru cyane gifise imizi irenga kure ivyo by'amatati kujya tuyabona. Ubutegetsi, amatora ashikana ku butegetsi, ubutegetsi burafise inyungu zijyana nabwo. Jewe rero uko niyumvira, amatora yabwirizwa kudushikana ku barongozi batujya imbere. Nshaka kuvuga umurongozi ameze nka kurya k'umumenyereza w'umugwi w'igihugu. Umumenyereza hageze yuko akora umugwi userukira igihugu mu mahiganwa, arondera abakinnyi hariya hose bari. Uvuze uti umunyezamu muri iki gihugu asumbya bose gusa mu mupira ari hehe, akaba ariwe ashyira mu igori. Mbega abasatirizi bakomeye cyane mu mayikipe yose ari ngaha mu Burundi ni bande? Agaca ashyiraho harya nyene. Abakina hagati gusumba abandi mu mayikipe yose, rondera murandonderere abantu bakina hagati gusumba abandi, bakaba barya.